Ha da gomz aet deus buhez Jamaï, hein. Jamaï gwell evit da oa tec'hel oa o chom 'ba un tamm vilajenn bihan war-dro. Ha vije gwet ganti tosenn Brusel. Enfin, 'mañ ket bell 'ba c'hod ar mor 'mañ boket. Met Jamaï oa un den oa ket kourajus-kaer. N'eo ket da labourat met da vez gwezhall e 'ba ar menajoù. Setu aze fe oa ket pinvik kwa. Ha beleg oa aliet ko oa raet daoù hir ur c'heloù trist ha na bet ivez un aksident velo. Met gwazh a c'hell suit un aksident dezhe a oa marvet bet welet kalz a dreoù war ar journalioù kwa. Ha bremañ oa nec'het Jamai peogwir n'a ket arc'hant. Ha penaos vin bremañ me ivez peogwir 'meus ket arc'hant mia. Ha n'on ket kat evit anezhañ amañ ganin ha fe oa deuet ni da dir vel ma hini da vont da welet an oto person ivez. Ale 'ta, aet e oan. Bon, po aet person neuze lâret din neuze Perak zo nevet jamai. An pe aio da noz elo trist. Ma gwreg zo marvet, ma an accident velo. Ha bremañ 'meus ket arc'hant da lakaat intern anezhi. Oh, jamai, n'eo ket an onjeni, me lâr an overni interamant hag o gwreg vo interet. Ah, mat eo neuze oto person. Met evit se e c'houlan ganec'h int kontre chañs a vo ret dec'h dont d'an tamm jardinez din. Mat eo din. Sell, an deiz dit me hañ, tokomet plomañ ha plat-bann aze pid-a-benn. An tu-mañ tamm netaat d'an aleo kwa, hag an tu all dezebriñ fleur. Mat eo, akord holl. Allez, setu aze oa un akord, te oa lâret n'ober interamant neuze hag interet ivez. Emañ un miz goude neuze a oa deuet neuze Jamaï d'ober jardin. Te neuze, te oa komañset d'ober e labour neuze kwa. Ha goude da soñj en doa person, ret eo mont da welet emañ 'ba ar jein c'hoazh. Met pa oa Jamaï 'ba ar jein, pe pa oa aet an person 'ba ar jein oa Jamaï bet ken oa partiet e gêr, na lakaet asur e labour. Enfin, an Doue holl ret eo mont di Jamaï oa e plode kout. Ha fe eo font neuze, ha pa oa neuze ti ti Jamaï, te eo lâret neuze dezhañ penaos da... Ra zo kozh Jamaï eta, oc'h partiet a-raok da war o labour da peus ket achuet dezhañ. Hanta oto person han da c'houl ganac'h, pegeit he padet o vezañ interamant ma gwreg. Fe un eur, min oto person. Hanta setu aze, me, pa ma gwet un eur labour dezhañ, a oa partiet da gêr evel-just ma ped pezh ma sañset d'ober.